Nandanagar Mwikhwtwng Phalnairokni issue noti Tripura Human Rights Commission ni Thani complaint Khlaimani TWF ni Adongjwksong Tangsalo Nandanagar Amchaio Tongmani Jagtai Beraiwi Nainani Thangkha Human Rights Commission ni Chairman tei TWF ni Achukphangjwk Manihar Debbarma khobwi tei Kubun Adongjwksong Salo Borokni Logio Manjakha Gita Debbarma tei Swapna Debbarma Mulai anda tanggal Laithani kisasuk salsugang Nandanagar Amchaio Tongmani Phalnairokni Tongmani Task Force ni Adongjwksong Apati Munoti TWF te Gita Debbarma ni Twiwi Human Rights Commission no Khlaimani complaint abni yaklo Tangsalo Human Rights Commission ni Chairman no khobwi TWF ni Achukphangjwk Manihar Debbarma Gita Debbarma Swapna Debbarma no khobwi bodolni tei Kubun Adongjwksong Nandanagar Amchaio Tongmani Jagtai visit Khlaimani Thangkha Jagtaio Mwikhwtwng bani Phalnairokni bagwi bazar shed sramjagoi de mana hene abahini no shaka TWF ni Achukphangjwk Manihar Debbarma Ini norok Khlaimani uskango 14 tarik जों Human Rights Commission ni tanyo kaisa letter di Khlaimani kini je Nandanagar bani Phalnairokno at kaisa pai uskango Thangkha era tariko at kaisa pai Borokno Khorang municipal ni Borokni bosawo Borokni Manihar langtangmai manutino जों आरो kaisa complaint di Human Rights Commission Borok जोंनो aboni uttor ini malai tadi ini sahur जों थांगि malainya malemon yagulo aroni chairman Chini Human Rights Commission chairman saheb no soho khailaye oro kaisa khali jaga tongo oro bazar Khlaimani hone borok samani bai जों o jaga no sport nailenen eleka Chini chairman soho Human Rights Commission chairman bo kaisa Chini Logio naileka जों wanchuk lainai oboni yagulo ungkolok ni jaga no oro Borokno tubui dukan di dinai ini bo saga duka amni yagulo जों wanchuk lainai oro di se bahai naiknya ini municipal corporation ni yo sahib malainai malai cintai bo kok salainai te kesa jaga bongko o jaga no bo lainai aga ka teksa jebol ta wanchuk lainai amni babino au nelai ka hambai mari जों komplain di mana logo-logo na time di mana जोंनो apa ni bagai uttor di mana bagai Borok जोंनो ringka officer जों थाइया ओमफ्राय solution Thanani kino tabu visit bak थांगै दंगो apa ni bagai balai sampai mario जों wanchuk lainai Chini mayor sahibai kok salai tamo solution thang जों abo nainai phiaba जों Chini borok je Amchaio Tongmani Borok je osohaing Tongmani abono solution khainani bagino जों dino oro basa laija Chini oro tongo Chini MLA bukok Swapna Chini MDC plus Chini TWF ni GS bukok Gita Chini Swapna Tidia agotla tahun komite vice president Chini bukok Sojala Abakina Aslokok senan thangi TWF ni Achukphangjwk Manihar Debbarma tei shaka AMC ni mayor bai malai shalaisanai koklam AMC ni mayor bai koklam samani yagulo tei kaisa Jagtai Arobo visit Khlaisakni hini shaka TWF ni Achukphangjwk Manihar Debbarma Khorang ni Chini Khorang